Paj Ntsais yog ib tug me nyuam hluas nkauj hnub nyoog kuj tsis tau ntau thiab, kwv yees li ntawm 18 19 xyoo xwb. Tus ntxhais no nws txoj kev khwv noj yog nws niam thiab nws ob leeg mas tsis paub hais lawm. Cov duab nyob rau hauv Facebook xov tooj mas nws xov tooj mas muaj txog ob peb lub. Nkawd ib niam tub mas tsis paub hais luas loj, luas loo rau Vias Cas, luas loo luas phab npas tib teg xwm siv rau xeev Khuav. Tsis paub hais teg qab teb teg qaum teb. Nkawd lub neej tus niam tsuas yog coj tus ntxhais, tus ntxhais coj tus niam mus nrhiav hluas nraug tham rau ub rau no, hnov hluas nraug hu kiag pem, ces nkawd ib niam tub mus kiag pem, hnov hluas nraug hu kiag nrad, ces nkawd ib niam tub mus kiag nrad xwb. Nkawd ib niam tub mas caij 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 tsheb ua rau tus niam cia li paub tsheb tag, cia li paub tsav tsheb tag ho cia li paub tias kev nkhaus tsawg toom thiab muaj pes tsawg toom kev nce toj paub tag nrho, niam mas nco tau zoo tshaj plaws, caij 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 tsheb ua pam lem tas. Nyob nyob muaj ib hnub muaj ib tug tij laug hu tias Vam Kim. Aib Vam Kim hnub nyoog kuj siab tsawv li lawm thiab na, hnub nyoog twb li 50 xyoo lawm, yeej hais ncaj qha hais tias yeej laus lawm. Poj niam los tuag lawm thiab, thiaj txiav txim siab tshawb hauv Facebook tshawb tshawb tau, ua cas pom tus me hluas nkauj no hu xov tooj los nrov leeb, hais lus mos tshaj plaws lawm, quaj zawv zuav xwb ntag. Piav mas piav hais tias nyob rau pem xeev Khuam no es yeej tsis tau mus Vias Cas dua li. Thaum tham muaj siab heev lauj, hais txog qhov yuav, hu los nrog niam tham los niam hais tias niam tus ntxhais tseem me me aiv, es niam tsis tau tau yuav txiv. Yog li ntawd thaum tias kom yog li ntawd tuaj Vias Cas ces kom nkawd ib niam tub tuaj tos thaum nyob rau nrad. Leej niam kuj hais kiag hais tias, Me tub lauj, kuv tus ntxhais mas hais ncaj qha no yog ntxhais txias txiv txiaj os, es yeej tsis tau tawm rooj qhov twg kiag li, ntshe yuav tuaj tos tsis tau koj, yog koj los ces koj los kiag pem xeev Khuam no xwb mas. Thaum kuj hais tias, Niam, li cas los siab loj thiab, es kuv yeej yuav yuav koj tus ntxhais, koj los ho xav pom wb txoj kev hlub thiab, koj tuaj nrad thiab koj ua nws luag tuaj thiab. Niam hais tias, Me tub los hais ncaj qha na, wb mas txom txom nyem kawg nkaus, tawm plaws qhov twg ces yuav siv nyiaj, tawm plaws qhov twg ces yuav siv nyiaj thiab ces ua li hais yog tuaj los ntshe tseem yuav tau hais koj muab thiab ces kav liam puam chawj koj mam los pem no xwb os. Yawg txawm ntxias tswv yim tshaj plaws, thaum xav tias, Kuv tus hluas nkauj no txim txiaj tiag. Yog npaum li ntawd tiag txiav txim siab mam li nce los pem xeev Khuam xwb, rau qhov tias tsis tau pom thiab tsam lam txhaum plaub ces ho yuav tsis tau ces txiav txim siab mam nce los xeev Khuam. Hais kiag rau Paj Ntsais hais tias, Leej muam Paj Ntsais me hav nim na, li cas los yog koj niam tsis pub tuaj lauj no ces kuv mam los pem koj na, twb zaum mas tag kis los txog nrad ces nag kis ces kuv los txog kiag pem koj ntag. Paj Ntsais txawm sim pib kiag lub suab quaj ntag. Aib Vam Kim, koj puas paub hais tias kuv twb xav xav tuaj pom niam hoob ib zaug, xav tuaj tos koj kiag nram tshav dav hlau, koj thiaj paub tias kuv hlub koj npaum cas na Aib Vam Kim. Twb tsis quaj los niam ua txuj ua lub me suab quaj mas niam xu siab ntsuav. Aib Vam Kim xav tias, Kuv tus hluas nkauj xav pom kuv npaum no tiag, tau loo thov dua niam ib zaug tso. Thov mus thov los niam kuj hais no thiab ntag lauj. Xyov nws niam ntawd xyov nws ua nws li cas thaum ntej mas yeej tsis kam li, tab sis ua mus ua los ib ntsis txawm sib ho hais tias, Me tub, xyov li os, kuv twb hais tias tsis tuaj no ces niag maum dev ntawd niag ua cuag li thiab es quaj zawv zuav li es xyov li tiag ntshe wb cia li yuav tau tuaj los ua li cas los me tub lauj. Tab sis mas hais no na, wb txom txom nyem wb tsis muaj ib qho nyiaj kiag, ntshe koj tau xa li 100 wb ua nqi tsheb thiaj tau tuaj pom koj tuaj tib hmos kiag xwb ces wb yuav rov qab los thiab. Aib Vam Kim npuaj hauv siab ntxias tas tseeb zaum no niam tais kam lawm tiag tiag lauj. Ib nyuag pua xwb tsuas ua cas tsuas yog tau ntsib tus me hluas nkauj mos mos no xwb ntag. Tib pliag xwb mas 18 tus leb tawm plaws, nkawd mus lav kiag tau ntag lauj. Thaum nrov rig tib hmo kaj ntug tshwm plaws rov qab yuav luag tsaus ntuj poob kiag vav tais. Paj Ntsais txawm sis nqa lub hnab txaij, Paj Ntsais niam nqa lub hnab txaij ho Paj Ntsais tus ib ris nyog Paj kuj lub me kab paus nyob ntawm hauv ntej. Tos ntag lauj, Aib Vam Kim los txog ntua, khaws dai lias xwb lauj. Aib Vam Kim mas zoo siab tuag nthi, tus me hluas nkauj mos tag npaum no sim neej no, tav ntuj no nrog cov niag pog laus laus tham thiab yus niag poj niam tus niag tawv plab ntsws ntsoj ntsws ntsees zaum no los khaws kiag tus me hluas nkauj plab mog kheej loos toom npaum dib mam maum tej caj npab tes taw mas ntuj ntoo puv npo sov so kub lug xwb. Sim neej no npaum nkaus li rov qab yug dua lub neej tshiab, lub hniav mas tib co hniav pob txha xwb tab sis mas xuas kiag mas ub hniav nyuam qhuav plhis tshiab tshiab ntag na, zoo siab npaum li ntawd. Nyiaj txiag tsis nco qab khuv xim txog. Aib Vam Kim tuav kiag tus me Paj Ntsais tes hais rau Paj Ntsais hais tias, Ho nim, ntshe neb twb tuaj tos kuv ntev lawm pob? Paj Ntsais txawm sis hais kiag hais tias, Hov yog kuv niam wb tuaj txog ces caij tsheb ib hmos kaj ntug plaws ces wb nqis kiag tsheb ces wb cia li los nyob ntawm tshav nyob hoov no ib hnub no xwb os. Wb twb tsis tau noj mov li thiab, wb mas tshaib plab tshaj. Aib Vam Kiv tias yog li ntawd ces peb mus nrhiav chaw so rau peb mam mus noj mov yom. Niam tais txawm siv teb ntua ntag lawv yuav tsum ua hais tias yus tus ntxhais ua li cas mas thiaj muaj nqis thiab thiaj li tseem ceeb, thiaj li nce tau nqi nce lawv qhav me ntsis ntxiv. Niam tais txawm siv hais kiag tias, Ntuj me tub, seb ua no mas yom, wb los tshaib tshaib plab thiab ces peb mus noj mov kiag tso. Kuv tus me ntxhais neb twb sib pom lawm ces tej zaum ntshe hmo no tsaus ntuj kuv coj kuv tus me ntxhais mus pw rau pem kuv cov niam laus lawv pem tsib caug ob. Es koj txhob xav li cas na, rau qhov hais tias pw nram tej no tsam tsis luag tej luag chaw yuav hais li cas peb mas yeej tsis luaj twg, tab sis tsam teb chaws ho yuav hais li cas ces noj mov kiag xwb tso, ntuj yuav tsaus thiab ces tej zaum wb yuav mus pw tsib caug ob lawm, seb koj puas mus pem. Yog koj mus no ces peb mus pem, yog koj tsis mus lawm no ces koj pw no, tej zaum wb mus pw pem tag kis wb yuav mus tsev lawm os. Dev niag qau, nim yuav muaj ib tug txheeb ze nyob tsib caug ob los cas ua txuj hais li ntawd kom tus me vauv hais tias, Ub, niam tais mas hlub niam tais tus ntxhais kab kawg nkaus li. Kom vauv nce nqi zuj zus cev nyiaj rau niam tais tuab ntws xwb, niam tais mas tswv yim ntse tas siab nrho. Yog thaub tso kiag xyov nkawd ib niam tub yuav mus pw qab choj los yuav mus pw qhov twg. Aib Vam Kim txawm sis hais kiag tias, Ua li no mas, peb mus nrhiav tsev so, muab khoom tso rau hauv tsev so tag tso peb mam tawm mus noj mov thiaj tsis khaum khaum kev, rau qhov hais tias khoom los ntau thiab ces peb muab khoom coj mus tso rau tom tsev so tag tso, yuav ua li cas los mam ua. Me ntxhais, Paj Ntsais txawm sis tias, Niam, ua li ntawd los ua los mas, khoom ntau ntau thiab, Aib Vam Kim cov khoom ntau ntau ces tsam sab sab no ces peb nqa khoom mus tso kiag tom tsev so tso peb mam tawm mus noj mov, nyaj tsaus ntuj los tseem muaj tsheb thiab. No lawv txawj hais tswv yim kawg, ntshai tsam ib ntsis Aib Vam Kim ho hloov lus. Niam txawm sis tias, Ab, xyov li los, ua ntawd los ua ntawd mas. No ntag nkawd ncaj qha rau tom tsev so. Mus nrhiav tsev so, Aib Vam Kim hais tias, Paj Ntsais ho nim, koj puas paub qhov no tsev so nyob qhov twg thiaj li zoo pw na? Paj Ntsais tias, Hwb, tuaj Vias Cas no tsis tau tuaj dua, zaum no yog thawj thawj zaug nyuam qhuav tuaj xwb, yeej tsis paub ib lub tsev so qhov twg li no Aib Vam Kim, seb koj mus pw twg xwb ntag na. Niam txawm sis pab kiag rau kiag ib qho ntses peeb nug hais tias, Me tub, koj noog kuv niag ntxhais ntawm koj, koj puas paub hais tias nws ruam ruam qauj, yug lawv nyob pog pem Xeev Khuam es tuaj no ces yog thawj thawj zaug xwb os, niam tau tuaj li os. Aib Vam Kim kuj tias, Yog li ntawd ces peb mus pw nram tsev Hmoob Lauj, rau qhov hais tias tsev so Hmoob Lauj uas qaum tab laj xaub ntawd keev los ntau zaus pw ntawd kuj zoo pw thiab. Lawv teb nqis kiag cas npaum nplawg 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 ntawm qhov rooj nqis kiag. Xyov ua cas niag tswv tsev ntawd los peb Hmoob mas zoo li ntawd tiag, tos Nplog los tsis tshua los pw tsev Hmoob na, tsis pheej mus pw tsev Nplog ntau xwb zoo ntawd tiag. Tes nres nkaus ntawd muaj ib tug niam tsev nyob rau hauv, yog niam tu tsev los yog tus tswv tsev, ntxim li yog cov niam tuaj ua zaub ua mov hauv, txawm sis hais kiag pom kiag Paj Ntsais thiab Paj Ntsais niam thiab Aib Vam Kim lawv los ntag lauj. Tus niam poj Hmoob txawm sis tawm kiag los, Au, tus niam hluas, neb niam tub rov qab los lawm los? Nkawd tsis pom qab teb li cas li. Es kuv xav hais tias neb hais li ntawd ces ntshe hnub no neb twb mus tsev na, neb tsis tau mus yog? Es tsis nco qab lawm os, es koj tus phooj ywg nag hmo tshuav ob ce khaub ncaws es nws tsis nco qab nqa lawm os, es muab rau koj los ua li cas? Paj Ntsais nkawd ib niam tub saib ub xiam thaj lauj, rau qhov tias nag hmo nkawd yeej pw ntawd nrog ib tug hluas nraug Hmoob Meskas pw ntawd ces nyuam qhuav tawm ntawd ces hais tias mus tsev xwb. Tab sis mas cav dag rau Aib Vam Kim hais tias tsis tau tuaj dua Vias Cas li, tab sis mas nkawd twb npos li kas hauv Vias Cas, npos li kas cov hluas nraug Hmoob Meskas hauv tau ib lub hlis twb mus tsis txog tsev hlo. Aib Vam Kim tseem coj rov qab los ncaj lub niag tsev so qub, poj Hmoob tseem hais li ntawd thiab ua rau nkawd ib niam tub ntsej muag tuag tag nrho, thim xem daws cia li tsis hais lus hlo, cia cab dig dawg dig dawg muab Aib Vam Kim cab rau tom chaw pw lawm. Txog ntua tod Aib Vam Kim hais tias ua li cas neb twb hais tias neb tsis tau tuaj teb chaws no dua li no ne, es cas tsam no lawv tseem hais tias nag hmo neb nyuam qhuav mus ntawm no mus no mas. Ub, mi ntxhais teb tsis tau li cas lauj, niag niam txawm sis hais kiag ntawd. Me tub, nej puas paub hais tias cov Hmoob tim Nplog teb no na, peb muaj ib tug ntxhais twg tham kiag Hmoob Meskas mas lawv khib khib mas lawv tab meeg tshum do tshum di tiag, twb tsis muaj los lawv yeej tshum li no kom lawv xu siab rau yus tej me ntxhais es kom lawv tej ntxhais tau tham Hmoob Meskas xwb mas tub. Paub kawg los mas, cov neeg ntawd khib khib es lawv hais xwb. Kuv tus me ntxhais wb nyuam qhuav tuaj kiag tag kis no xwb ne, paub paub tej chaw no hlo li na. Lawv khib lawv hais ntawd xwb, tsis tas li ntawd los neeg coob coob es tej zaum lawv yuam kev xwb, me tub koj txhob ntaus nqi yuam kev a. Aib Vam Kim tus me hluas nkauj Paj Ntsais txawm sis quaj dai lias rau Aib Vam Kim lub xub ntiag kiag lawm hais tias, Aib Vam Kim, kuv tuaj sab teeb meem no tuaj tos koj na, ib hmo no kuv twb tsis tau noj mov na, seb koj yuav ntseeg lawv los ntseeg kuv xwb mas, yog koj ntseeg lawv ces kuv niam wb mus tsev tam sim no ntag. Niam tais txhab kiag ntsev peeb nua tias, Me tub na, koj cia li ntseeg kuv tus me ntxhais na, wb tuaj deb kawg nkaus li na, vim koj tib leeg xwb koj tseem hais li koj thiab. Aib Vam Kim plhws ntshis Aib Vam Kim tus me paj ntsais taub hau tias, Me hov nim txhob xav li cas mas kuv twb tsis tau xav li cas na. Kuv ntshai tsam ib ntsis ua nag hmo yog koj tiag tiag es kuv hlub hlub koj es kuv khib khib kuv hais xwb. Zoo siab tshaj plaws. Niam tais poj Hmoob saib, Paj Ntsais tus niam tais paub saib ub yuav xiam lav lauj no ces pw twj ywm hmo ntawd tsis nroo los mus 52 hlo li lawm ntag. Kav liam, xaus kiag ib hoob rau niam tais pw, nkawd pw Paj Ntsais nkawd pw teb hmo kaj ntug tag kis, muaj siab tshaj plaws lauj. Nyob tau peb hnub hauv tsev Hmoob Lauj hauv nkawd yeej tsis tau luag tawm qhov twg hlo, rau qhov hais tias tawm mus tom tej pem tej tsam ntsib cov qub hluas nraug pom hluas nraug ho paub ces ho yuav xiam tag tsis tawm li ntag. Ua qhov hais tias sab sab es tuaj deb deb tuaj es sab sab kawg nkaus li es ntshe yuav mus tsis tau qhov twg es kom nyob twj ywm hauv tsev so xwb no lauj. Muaj tswv yim tshaj plaws Aib Vam Kim tias, Noj tuag nthi, cov zoo no mas thiaj hlub yus tiag, nyob rau hauv tsev so tsis tawm mus qhov twg no mas. Yawg, txiv neej yog zaum no siv kom tag nrho tis las kas nce toj nqis hav, muab cev ntaj ntsug zaum no pov rhees rau tus me hluas nkauj lub me xub ntiag zaum no kom tsim nyog kiag los ob txhais tes mas pov rawv tus me hluas nkauj ob lub me miv mis mas tsis paub hais ua luam lees daws txiv mis mas ntev nkaus ob yag tes mas tub niag du ncia tshaj quav me es thiab. Hnub thib peb kiag ntag, Paj Ntsais ib tug hluas nraug los kiag lawm thiab ntag lauj. Los kiag lawm ntag hu xov tooj nrov leeb los rau Paj Ntsais, Paj Ntsais ua tus tsis teb ntag. Paj Ntsais teb ntshe Paj Ntsais yuav xiam thaj, rau qhov hais tias yog hluas nraug ces tsam ib ntsis Paj Ntsais tus Aib Vam Kim ho npau taws thiab ces ua txuj muab kiag rau nws niam ntag lauj. Niam, zoo nkaus dab laug hu sub a. Niam ncaj qha mus tham ntag, tau loo ntsib Paj Ntsais thiab no lauj. Npaj no nyob rau hnub ntawd yuav ntsib Paj Ntsais thiab ces niam tais kuj hais tias ua li no ntsib los ntsib. Paj Ntsais niam los coj kiag Paj Ntsais coj mus ntxhi lawm ntag no lauj. Sib tham chis chis chaus chaus tsis pub Aib Vam Kim hnov li, Aib Vam Kim tsis paub li ces tib pliag los txog ntua xwb. Paj Ntsais txawm sis los hais kiag Aib Vam Kim hais tias, Aib Vam Kim, kuv niam tus dab laug nyob nram Av Liab na mob mob hnyav hnyav no es xyov li los ntshe tseem yuav tau mus saib kuv niam tus dab laug nrad los ua cas, ntshe tseem hais tias yuav tuaj hoo maum thiab los ua cas no. Ces tej zaum ua hnub no kuv niam wb mus nram kuv niam tus dab laug lawm na, rau qhov nws mob hnyav heev li. Aib Vam Kim kuj tias, Seb puas tsim nyog mus, yog tsis tsim nyog mob tha ma da xwb ces kuj kav liam mas yom. Niam txawm sis hais kiag tias, Me tub, koj txhob xav li cas, kuv tus me ntxhais ces nws yeej tsis muaj leej twg li, nws muaj koj tib leeg xwb os. Tab sis mas ua li kuv tseem hais os, xyov ua cas txoj hmoov phem phem tuaj txog kiag, tus dab laug nrad nim mob kiag thiab tsis pom qab ua zaj twg li. Wb yuav mus saib los ua cas los es koj txhob xav li cas na, es wb mus ib hmos tag kis wb mam los. Aib Vam Kim hais tias, Yog li ntawd ces kuv nrog neb mus thiab, kuv thiaj li ho paub neb dab laug thiab. Paj Ntsais hais kiag tias, Ub, hav nim txhob mus neeg coob coob thiab, neeg qhua li qhua xwb, twb tsis paub tias xyov kuv niam wb puas muaj chaw pw los li cas, koj nyob twj ywm, wb mus tsuag tsuag ib hmos tag kis wb los xwb na. Aib Vam Kim kuj xav tas tseeb hluas nkauj twb nrog yus pw tau peb hnub peb hmos tsis nti tsis tawm hlo, yeej yuav tsum hais tiag xwb ntag. Nkawd tawm plaws mus lawm ntag, nkawd kuj hais tias, Wb tseg wb cov khaub ncaws nyob rau no es tag kis wb rov qab los es wb mus tus kheej xwb. Hnav kiag ib leeg ceg khaub ncaws lawm xwb ntag lauj. Aib Vam Kim tib teb xa kiag nkawd txog kiag nram taj laj xaub nce kiag tsheb Av Liab lawm ntag. Nkawd yeej nce kiag tsheb Av Liab lawm, muab tau 1 lab rau nkawd coj mus siv hais tias tsam tau siv thiab seb dab laug mob li cas no ces tuaj yuav tshuaj rau dab laug. Niam muaj siab ntim su zias rau hluas nkauj mus tham hluas nraug thiab tsis paub qab hau dab tsi, hluas nkauj mas luag ntxhi npuaj pob tais ntxhi yuav mus deev tus tshiab lawm ntag. Ces Aib Vam Kim rov qab los lauj, ces nkawd tib teb caij tsheb dhau plaws ntawm hnub Xav Vaj Lis sab tod, nkawd nqis kiag tod, hu kiag tus hluas nraug seb hluas nraug nyob qhov twg, hluas nraug kiag tias hais kiag hais tias nyob kiag ntawm Cab Las Xais ub, yog li ntawd nyob kiag ntawm tsev Hmoob Lauj ib sab thiab xwb lauj. Ces nkawd yuav rov qab los ntawd ntshai tsam ib ntsis nws tus hluas nraug uas Aib Vam Kim pom ces ua txuj hu kiag Aib Vam Kim tias, Aib Vam Kim, kuv mus lawm es cas kuv lub siab niam dai dhuam rau koj, niam nco koj luaj. Aib Vam Kim kuj hais tias, Me hab nim, mus tsuag tsuag tag kis los nawb, kuv nyob tos koj. Aib pog nug kiag ntxiv tias, Es tam sim no koj mus nyob qhov twg, koj mus ncig qhov twg los txhob mus tham hluas nkauj na, kuv khib khib koj ne. Aib Vam Kim txawm sis tias, Kuv ib leeg xwb, kuv tsis pom qab mus qhov twg, kuv twb rov qab los pw saib TV hauv no tos koj lawm thiab sab sab, kuv los pw hauv no tos koj lawm. Ntaus ntiv tes nrov npawj hais tias tsov tom laus ntawd mus pw tom tsev so lawm niam tsuag tsuag. Nkawd maum kiag cas npua nplawg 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 los ti nkaus ntawm Cab Las Xais qhov rooj ntag, hu kiag xov tooj ntag lauj, tus hluas nraug tawm plaws hauv hoob hauv tuaj ntag, tus niag tseem rog thiab laus tshaj Aib Vam Kim lawm thiab, tsis quav ntsej tsuav tau nyiaj xwb, nkawd ib niam tub hais. Tus hluas nraug tshiab ntawd tuaj coj kiag nkawd hais tias, Ub, Paj Ntsais, koj niam neb tuaj ces peb mus tham hoob yom. Niam tais txawm sis hais kiag tias, Me tub, ua tsis tau li koj na, ua tsis tau li koj kiag qhov ko mas ua tsis tau niam tsis pom zoo kiag na. Yog yuav nce saum tej tsev tom qhua ko na koj puas paub hais tias xyov luag xav phem xav zoo neb yeej tsis ua li cas los mas tab sis lawv xav phem ces lwm hnub kuv tus ntxhais tsis muaj txiv yuav ntag ho. Niam tais hais li ntawd tag xwb, Aib Hluas Nraug txawm sis saib tus me ntxhais muaj nqis zog tuaj thiab ntxim li ub txim txiaj lawm ho ntau ntag lauj. Thaum xam zoj zeeg muaj ib lub hab qhaub pej nyob ze ze ntawm Cab Lees Xais sab tid, thaum hais kiag tias, Ua no, peb mus noj fawm tid tso, haus dej tid tso mam sib tham pem. Thaum ua ntej loo rau tid, Paj Ntsais thiab Paj Ntsais nkawd ib niam tub lawv liag qab, Paj Ntsais niam ntxhi kiag rau Paj Ntsais hais tias, Me ntxhais na, saib ntsuas zoj saib puas tau nyiaj ne, yog ntsuas zoj ho tsis khwv tsis tau nyiaj lub no ces wb cia li tib teg rov qab tom thaub laus xwb na, tsam ib ntsis thaub laus tau paub ces wb pawv nyiaj noj ntag ho. Ntxhais sim sim hais tias, Ua li ntawd mas niam. Txog ntua tim hab fawm, Aib Thaub nyuam qhuav xaj kiag fawm coj los txawb ntawm xub ntiag pawg lug xwb, Paj Ntsais niam txawm siv sab laj tau tswv yim hais tias lub tswv yim twg yuav tau nyiaj yuav tsum tau sab laj ua ntej. Paj Ntsais niam txawm sim hais kiag rau tus me tub hais tias, Me tub, tsis txhob noj tej fawm no, tsam koj tseem los muaj chaw siv no ntau, tsam koj poob nyiaj poob txiaj. Peb sib tham pem hauv khaub ncaws dej xwb tau, tsis tas koj yuav xaj tej fawm no noj. Rau qhov hais tias kuv coj kiag kuv tus me ntxhais los koj pom kiag li no nej sib pom xwb ces ntshe wb yuav mus rau tim Doo Dau. Koj puas paub hais tias Paj Ntsais txiv ces pw pem tsev ces pw nyob rau tom lub lav mob lav nkeeg xwb tsis muaj ib qho nyiaj li. Wb thiaj txhob txwm tuaj nqa ib qho nyiaj qiv ib qho nyiaj tim nws dab laug coj mus kho nws txiv os me tub. Thaub kuj hais tias, Tsis ua cas niam, noj ib pluag mov sib ntsib ib zaug, noj ib pluag nyuag fawm es yuav mus los neb mam mus, tsam ib ntsis uas ho tsis tau sib ntsib lawm, yuav mus los neb mam mus. Tsis tas li ntawd los yog hais tias tsis mus los tau mas, yuav li cas los kuv mam li ho muab rau neb coj mus rau neb mus kho yawg laus xwb mas. Yawg niam tais mas zoo siab twj ywm hauv lub siab tias me ntxhais ua kiag li ntawd ntag sub lauj. Noj fawm twb tsis tau tas, niam tais txawm sis ua txuj mus tham kiag xov tooj ntag lauj. Los txog ntua xwb txawm sis hais kiag rau Paj Ntsais hais tias, Me ntxhais, ntshe wb yuav mus rau qhov tias dab laug tos tos dab laug yuav mus hauj lwm na, ntshe wb mus ib chim seb yog hais tias tub nws ho muaj sij hawm no los mam lawv koj qab los tid, es wb mus nqa nyiaj tsam dab laug tos tos no ntag. Ub, tub saib cas zoo nkaus li cia yuav mus tiag tiag thiab. Thauj kuj rov qab cheem ntxiv hais tias, Phauj, seb li cas mas yog es seb raug li cas lub no los puas yog tias tsis maj lub no ces peb pw ntawm no ib hmo, tag kis mam li mus nqa tim dab laug los tsis tag li ntawd los seb yuav li cas lub no ces kuv mam li muab me ntsis rau neb thiab neb mam mus nqa tid, neb tag kis neb mam mus. Niam tais teb ntua ntag lauj. Me tub, tsis tau li na, rau qhov hais tias dab laug los dab laug muaj muaj hauj lwm thiab hnub no dab laug lauj zias sij hawm nyob tos wb xwb. Tsis tag li ntawd los nws txiv nyob pem tsev mob mob, wb twb tsis tau hais tias wb yuav tuaj pw na, wb yuav rov qab es ntsib kiag koj li no xwb ces ntshe wb yuav rov qab lawm. Es txhob xav li cas na, es yog hais tias muaj siab tiag lub no koj mam lawv qab los pem tsev los tau os. No ntag. Ub, hais mus hais los hais mus hais los, me ntxhais kuj cav ua txuj tias, Niam, es li cas wb kuj pw ib hmos tag kis mam mus mas. Niam kuj tseem cav hais tias, Ab, neeg nyob cas yuav tsis paub nyuaj siab li los? Pw dab tsi? Mus ho, tawv ncauj tau npaum ko kuv tsis tuaj ntag lauj, twb hais tias tuaj rov qab koj thiaj tuaj lauj, ua li koj koj txiv cem ntag na, ntshe koj yuav nyob qhov twg os? Cav ua txuj ces cem niag ntxhais thiab, tab sis niag ntxhais yeej paub hais tias lub maib no ib txwm siv los lawm ntev, niag ntxhais luag nyuj nyav. Ces ub, Thaub saib zoj ntxim li yuav tsis khwv niam tais nyaum dhau hwv lawm ces Thaub txawm hais lus tsuag tsawv tias, Ab, yog cas yawm txiv tseem mob thiab los puas yawg laus tseem mob thiab ne? Kheev lam yawg laus txhob mob, peb nyob ib chim peb mus ncig ua si mas. Tsis ua cas mas, yog li koj lub no los neb mus es hnub puav kuv mam lawv qab los nrhiav neb. Ub, niam tais saib zoj thiab ntxhais saib zoj Thaub xaus lus lauj, ntshe yuav tau mus tiag. Me ntxhais txawm sis pib ntua ntag lauj. Niam, wb nyuam qhuav sib ntsib no xwb es pw no ib hmo, hais dab laug, dab laug mus hauj lwm los muab nyiaj tso tim tsev, tag kis wb mam mus nqa mas na. Es kuv tseem nco nco nws xav xav nrog nws nyob ne. Quaj zawv zuav li no ntag. Thaub tab tom tau ua kaj Thaub tias, Ua li ntawd mas phauj, es nyob no ib hmo tag kis hais kom lawv muab nyiaj tso tim tsev mam li mus nqa xwb mas. Niag niam saib zoj teb lawv niag me ntxhais cov lus, Ab, xyov koj a, cas koj twb hais tias tuaj rov qab no tsam no koj yuav hais li ko, seb koj txiv cem koj puas lav mas. Me ntxhais txawm sis hais tias, Kuv mam lav, kuv mam hais kuv txiv mas, ib ntsis kuv mam qhia kuv txiv mas. Niag lawv yog kiag paub mais lawm, niam tais cav txuj cem ntxiv kiag hais tias, Koj khav khav koj ua niam, ib ntsis mas koj lav na. Yuav mus ces koj tsij mus tsuag tsuag saum chaw pw tsam puav leej tej pom. No yawg Thaub mas maj txog siav qhi rau saum tsev so, mus txog kiag hauv xauj kiag ib hoob rau niam tais nkawd pw ntag. Thaum ntej mas mus rau hauv niam tais nkawd hoob, Thaub ua txuj hais tias, Paj Ntsais, los tom no me, kuv los tim ub kuv nqa tau ib co khoom rau koj tiag. Niag niam tais cas tias, Ab, nqa dab tsi ces cia li los tham ntawm no xwb, txhob mus tod tsis zoo nkauj. Paj Ntsais tias, Ab, niam mas xyov lauj, luag mus tib pliag luag los xwb mas. Ua txuj tshaj plaws nkawd ib niam tub mas ua npaum nkaus li xab dees nam ntag. Paj Ntsais nkawd ib niam tub mus txog kiag rau ntawm Thaub Laus ces Paj Ntsais muab Paj Ntsais lub xov tooj tua kiag lauj. Ces Eb Vam Kim hu npaum cas los tsis tau, hu npaum cas los tsis tau lauj. Paj Ntsais thiab tus Hmoob Mes Kas sab tod nkawd ua ntxeev tiaj khwv rwg os, kav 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 kaj ntug tag kis mas xa ua Thaub Laus mas nkag yuav hawb hawv huav rau ub rau no, phuam mas npua pog nram qaum hauv caug xwb twb khi tsis laib rau saum duav thiab hawb hawv huav rau ub rau no. Cov dej nyob rau hauv tub yees muab tshawb hau tag xa txog siav qhi. Kaj ntug tag kis niam tais txawm sis pib ntua ntag lauj, Me tub na, tej zaum wb yog mus ntxov ntxov no es wb yog mus caij tsheb 8 moos rau tim Xais Taib tid wb thiaj mus txog tsev, es mam hu kom dab laug nqa nyiaj tuaj rau tid os. No ntag npaj twb zoo ntag, Thaub Laus kuj hais tias tsis ua cas, twb tau deev hmo no ib hmo lawm ces txaus siab lauj. Thaub tod mas tab meeg los deev xwb tsis tab meeg los yuav, ho Thaub Vam Kim mas tab meeg hais tias li cas los yuav yuav. Nkawd ib niam tub, Thaub muab kiag tau 500 nyiaj rau ntag lauj, cev kiag tau 500 nyiaj rau, nkawd luag ntxhi, niam tais mas zoo siab hlo tias, Yog tus me ntxhais muaj ib tug niag rau kauv luaj peb ntxiv xwb cas tib hmo xwb tau kiag 500 dollar lawm os. Luag ntxhi mas saib daim me nyiaj dollar mas tshiab tshaj plaws, muab tso kiag hauv lub hnab tsis pub dab tsi tais zam ntsws li ntag. Nkawd ncaj qha tawm plaws ntawm tsev so los ces Aib Pog qhib kiag tag, Aib Pog lub xov tooj rov qab hu kiag rau Aib Vam Kim. Rov qab xa lub qub suab quaj zawv zuav npaum qub, Aib Vam Kim los kuj hais tias cas hu tsis tau koj li. Aib Pog kuj ces npem tag lawm, Aib Vam Kim kuv mas chim tshaj plaws, nyuam qhuav qhib kiag tau me me aiv no ces kuv muab kuv niam lub hu koj xwb os no thiab. Pog cav tsis muab pog lub hu, pog cav niam muab pog niam lub hu, txuj lav xab nab li hais tias pog lub roj tas ntag. Nkawd tib teg tawm plaws ntawm ua dab tsi, Caj Lees Xais ces nkawd caij tsheb los rau tom ntej zog no saib tus Hmoob Meskas nce saum hoob nkawd nqis kiag ca npau dhia vij voog los ko taw, ncaj qha nce kiag rau pem uas npab phav Hmoob Lauj ntag. Txog kiag Aib Vam Kim nyob hauv tsev so tos Aib Vam Kim noj tshuaj suav muaj muaj zog liab qab tib si hauv tod. Niam pog mus txog ntua, niam ua txuj mus quaj dai lias rau Aib Vam Kim, Aib Vam Kim mas ntuj zoo siab tsis zoo siab qhuas yus tus me poj niam mas nco yus tshaj. Aib Vam Kim twb tsis muab hu tias Paj Ntsais, Aib Vam Kim muab hu tias me ab no xwb. Aib Vam Kim tus me ab mas los tib tug niag tsw nyoos ntxiag ho pob tais tseem ntub ntsuav los xwb los Aib Vam Kim niam cav rau ntua tsis xyeej tsis xaiv los xav hais tias yuav no, tab sis mas muab hais lo lus tsis txaj muag, tib tug niag mas xyov tod pes tsawg hom niag ntshav mas tsw nyoos ntxiag los. Aib Vam Kim tham mus tham los, hmo ntawd nkawd pw ib hmos Aib Vam Kim ua ua qaj, kaj ntug tag kis Aib Vam Kim txawm hais rau niag hluas nkauj hais tias, Ub me ab, kuv ua qaj ntshe koj pw tsis tsaug zog pob. Me ab los txhais ncauj nrawm dhau hwv lawm, me ab tseem hais tias, Ua yog, koj mas twb yog tsis ua qaj no mas kuv mus nrog ib thaub rog rog los los pw ua qaj tshaj koj kuv twb tseem tsaug tau zog. Aib Vam Kim ntshav siab nce kiag taub hau tas tseeb tsov tom no twb hais tias mus saib dab laug mob mob tsam tsam tseem hais tias yuav mus nrog luag nrog laus tshaj kuv pw ua qaj tshaj tseem tsaug tau zog thiab. Thaub tawg ncuav rau Aib Pog ko taw nplawm quav dev tias, nplawm quav dev ntia nkag plaws tim tub lub qab rooj TV tau nkoog nroos tid sawv tsees los. Thaub hais tias, Koj twb hais tias koj mus saib dab laug mob mob no ne, cas nag hmo koj tseem hais tias koj mus nrog thaub laus tshaj kuv pw ua qaj tshaj koj tsaug tau zog thiab? Aib Pog mam xav xav txog, o, Aib Pog xiam thaj lauj, quaj zawv zuav los txawm sis hais tias, Cas koj tsis mloog zoo zoo li? Nws yuav yog hais li ko cas peb mus tom dab laug lawm muaj ib tug laus tshaj, koj pw ua qaj kuv twb tsaug tau zog xwb na has. Aib Vam Kim ua tawv tawv rau niag thov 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 pe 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 Aib Vam Kim ntag, npav hais tias yog tseem tau nrog luag nrog pw thiab kom ntuj tua ntag. Twv ntuj twv teb lauj. Aib Vam Kim neeg hnub nyoog laus lawm kuj xav hais tias sim neej no hluas nkauj mos tag npaum no yeej tsis tau lam muaj lub tswv yim yuav thov yus npaum li no, yeej yog tiag tiag mas thiaj li quaj tau npaum li no ntag. Yog neeg dag mas yeej tsis lam npaum no, nws quaj npaum no mas yog tiag. Kuj zam txim pub rau. Aib Pog mas twv ntuj twv teb lauj, ces Thaub los txog Thaub kuj yuav ntag lauj, los zawj tsev hais yuav lauj. Nkawd nyob tau ib lub tog hli, Aib Pog mas ntshai ntshai tsam xob tua mas twv twv ntuj rau Aib Vam Kim lawm mas tais tais caus mas thaum twg yog ntuj ib nyuag dub xob ib nyuag laim xwb mas Aib Pog mas txawm sis tias, Aib Vam Kim, tua xov tooj lawm, has nim lawm, teb chaws Nplog li xob tua tua lawm. Aib Vam Kim tias, Ab, xov tooj ne ua cas los nag no xwb, lawv huab cua lawv cov neeg keej vib thab nyas xaj lawv muab qhov coj los mus kas tau os. Aib Pog mas xov tooj tua nrawm tsis nrawm mas, Koj tsis tua xov tooj kuv tsis nrog koj nyob ntag ho. Ntshai tuag tshaj plaws. Aib Vam Kim muab yuav cia, Aib Vam Kim mus tim ub lauj. Aib Vam Kim mus kiag lawm ces Aib Pog ces rov qab rau ntua zaj xwm qub lauj, nkawd ib niam tub ces rov qab noj cov qub xwm ces Aib Pog tham kiag tau ib tug hluas nraug Hmoob Nplog lawm thiab ntag lauj. Thaub xa nyiaj los txog ces Aib Pog ces tsis paub hais lauj, coj mus liab tus hluas nraug Hmoob Nplog. yuav tau ib lub tsheb cav rau tus hluas nraug Hmoob Nplog. Aib Vam Kim txiav txim siab tau rau lub hlis, Aib Vam Kim muab tos mus rau teb chaws Amelikas lawm. Thaum nyuam qhuav mus txog ces kuj tsis luaj twg thiab, zoo nkaus li kuj zoo thiab. Aib Vam Kim tus me niam mos ab, Aib Vam Kim ces nyob hauv tsev xwb hlub hlub ntshai ntshai tsam mus tom tej tsis paub lus Amelikas mus poob zoo. Tsam ib ntsis ho mus tom tej ces ho muaj hluas nraug thab thiab Aib Vam Kim hlub hlub ces nyob hauv tsev xwb tsis pub kov xov tooj li. Nyob tau peb lub hlis hauv tsev ntawd lawv saib TV xwb. Aib Vam Kim tus niam mos ab hais tias, Aib Vam Kim, Phob no xwb, muab hu Phob. Kuv nyob hauv tsev xwb kuv nyob tsis taus li lawm es koj muaj noj muaj haus nraum tej no ces koj coj kuv mus es kom kuv mus pom Hmoob zaum puav zaum puav thiab kuv thiaj tsis laj laj nyob mas. Aib Vam Kim kuj xav tias, Ab, nyaj yog tiag, tuaj txog tau peb lub hlis no lawm nyaj nws yuav tsis ntxeev siab. Ces coj tus me niam mos ab mus saib kwv saib tij, saib neej saib tsav, mus saib luag tej muaj noj muaj haus ces mus saib. Muaj ib hnub Aib Vam Kim cov txiv ntxawm lawv txawm hu plig, ces txawm hais tias yog li ntawd ces coj mus koom txiv ntxawm lawv hu plig ua ib rooj mov noj. Poj niam thiab poj niam no mas sim neej no na lawv thiaj txawj phem tshaj plaws. Hauv poj niam nyob rau ntiaj teb no tus zoo los yeej muaj, tus phem los yeej muaj, tus niag tuaj yus tog los yeej muaj, tus niag tsis tuaj yus tog los yeej muaj. Tab tus mus tshum luag lub neej, luag lub neej luag ua luag los khib khib puag pem, nws tiaj hauv tshob nkaus nws nplom qhov quav mas luag ua luag neej sov so los khib khib nws ib tog ib tog npaum nkaus li kas lwj ib tog tuaj mus mas khib tsis khib li, txwg kom luag tej sib nrauj xwb. Aib Vam Kim coj kiag Aib Vam Kim tus poj niam mus nrog lawv nyob ntag lauj. Ces Aib Vam Kim txawm mus nrog cov txiv tsev lawv haus cawv, ho cov poj niam ces lawv txawm mus ua dej num, mus txhem nyuag zaub txhwb do. Cov poj niam nruab zej nruab zog tuaj txog ntag ces hais li no ntag na, Me nais, ua cas koj xav li cas koj thiaj los yuav niag thaub laus ntawd na? Nyob nej lub teb chaws na cov hluas nraug Nplog, hluas nraug Hmoob Nplog zoo nraug li zoo nraug, coob li coob, ntau li ntau na. Es koj xav li cas koj hnub nyoog nyuam qhuav yog 19 xyoo na es koj los yuav tus niag txiv uas hnub nyoog 56 xyoo na? Es koj puas xav tias koj a na qhuv tseem tshuav deb es koj los mus yuav tus niag zoo ntawd koj xav li cas lawm na? Koj yuav tsum xav kiag hais tias ib hnub twg nws tuag kiag ne, es koj ua poj nruam zaum ob ntawd, zaum thib ob ntawd koj ho xav tsis laib tus tub hluas koj rov qab mus khaws tus niag laus lawm xwb ne, koj puas tu siab lub neej tiam neej no na? Yus ib zaug neeg ib tug me ntxhais na, yuav tsum yuav kom tau ib tug me hluas nraug los ua yus tus me txiv, es tom qab ntawd yog tias tsis zoo mam li mus yuav tus laus os. Koj yuav kiag tus laus ces tsis tau tus hluas li ntag me nais ho. Nej mas qhov muag yog xav li cas cas mus ntshaw nyiaj tag npaum es tuaj yuav tej niag laus laus ntawd ua dab tsi? Nej puas paub tias nyob tim no twb khwv tsis tau noj na, txom nyem txom nyem thiaj los yuav nej, tsis muaj leej twg yuav thiaj los yuav nej na. Tus ib zaj tag li cas los muaj, tus xa zaj pem tuaj los muaj, ho tus hais tias tsis ua cas yog nej sib yuav tau lawm los rau siab sib hlub, tus no mas tsawg tshaj plaws lauj. Nyob rau lub tsev ntawd mas muaj li 10 leej mas qhuav muaj ib leeg thiaj hais li ntawd, ho cuaj leeg mas yeej sib txwm tas zog sib ntxhi chis chis chaus chaus hais tias kom cia li nrauj kom cia li tso xwb. A na qhuv tseem tshuav deb deb kav tsij mus tham dua tshiab tsis tau lig. Ua pog fav siab lauj, lawv hais mus hais los hais mus hais los, es pog fav siab mus saib pom luag tej txiv tej tub hluas Hmoob Mes Kas zoo nraug ntxwb ntxiag thiab, cob xub ntxiag thiab. Muaj tej tug me poj niam lawv tej khub nkauj niam txiv hluas hluas ho es pog tus niag laus li laus hawb pob hawb huav, tshee tshee tej caj npab tes taw ntsws ntsoj ntsws ntsees, hais lus mas hnoos qees no dib dib dhej dhej tom qab tuaj zoo nkaus li twb yuav txhawm chim thiab. Cov niam pog laus hais kiag tias twb tuaj txog li no ces muab nws nrauj kiag xwb mas, mas yuav tus tshiab na, hluas nraug tim no muaj coob coob os. Rau qhov hais tias cov pog laus ntawd txwv ces tus pog yeej tsis xav, Vam Kim tus me niam mos ab yeej tsis xav txog tom ntej tom qab hais tias xyov yuav zoo li lub siab xav los tsis zoo. Zoo li no lawm ntag ces fav siab ntag lauj, los txog tsev txawm hais Aib Vam Kim hais tias, Aib Vam Kim, koj mus ub mus no es muab xov tooj kuv kov, muab koj tus Facebook kuv kov es kom kuv txhob laj nyob kuv tham kuv niam lawm thiab mas. Aib Vam Kim kuj xav tias yog tiag, nyaj nws yuav tham nws niam tiag tiag xwb, twb tau peb lub hlis ces nyaj ncees los. Muab kiag xov tooj rau me niam mos ab nyob hauv tsev, Aib Vam Kim tuaj mus hauj lwm ib hnub lawm. Niam mos ab tshawb kiag niam mos ab tus Facebook qab nkag kiag password rov qab tshawb tej qub hluas nraug hauv lauj. Tshawb ib tug dhau ib tug, ntaus ib tug npe dhau ib tug npe, mas niam sau haij mas rov qab piav kev tu siab tuaj mus txhua txhua tus teb tag mas niam qhia hais tias tuaj nyob rau qhov no qhov no, nrog niag thaub laus no nyob qhov no. Hu kiag rov qab rau tus qub hluas tim Nplog teb ntag lauj. Phob, koj puas paub hais tias kuv tuaj ua lub neej tim teb chaws Amelikas na, nws ua neej tsis raws siab xav nco nco koj. Nws lam nrog kuv pw, kuv lam nrog nws laus pw, yeej tsis zoo kuv lub siab li thaum nrog koj nyob kiag. Nco koj tshaj. Yog hais tias kuv rov qab los koj puas yuav kuv, koj puas hlub kuv as? Koj ua siab ntev na, ib ob hnub na, yog hais tias nws siab xaiv, kuv muab nws nrauj kiag los yog hais tias nws tuag no ces kuv los tos koj tuaj ua kuv tus txiv nawb. Tus txiv mus ua hauj lwm ib hnub lawm mas niam pog nyiav ib hnub ib hnub hauv tsev. Tus txiv tawm plaws ntawm qhov rooj lawm mas pog mas pib muab niag txiv nyiav cem ib tug dhau ib tug mas nyiav lub tsev mas quaj vwm vwm rau ub rau no lawm. Los txog mas qhov muag o nkoos lam mas tus txiv hais tias, ua cas koj qhov muag niam o w li koj mas? Niam pog niam cav hais tias, twb yog kuv me lawv txom txom nyem es kuv hu rau lawv es kuv quaj xwb a. Thaum txawm siv xa loo nyiaj los rau niam tais yawm txiv kom txhob txom nyem thiab ntag no lawm tsis paub qab hau dab tsi, niag pog tham hluas nraug pog qhov muag o xwb thaub xa nyiaj rau niam tais yawm txiv. Thaum kuv xav tias tso nws nyob nyob hauv tsev nws nco nco niam nco txiv ces muaj noj muaj haus, muaj mob muaj tuag tej ntawd coj mus nrog luag tej ncig teb pom teb pom chaw thiab muaj noj muaj haus thiaj thiaj li coj mus txog ntua ntag ces yuav pib mus xwb ces nws sau Facebook rau cov hluas nraug ntag lauj. Aib Ntsev Kim, aib Nom Thoo, aib Npus Mas, aib Xeev Kawm, hnub no kuv yuav tuaj mus noj tshoob tom no noj mov tom no neb puas tuaj tod? Nyiag sau ntawv. Txog txog tod mas tej qub hluas nraug nyob tod ntag lawm. Cov niag hluas nraug cov niag tuaj pam tuag los yog tuaj noj tshoob noj kos cov txiv neej hauv mas ib kuag tus mas tau deev aib Nom Kim tus, aib Vam Kim tus me niam nkauj mog tag nrho. Aib Vam Kim tus niam nkauj mog txog mas niam luag ntxhi mas zoo siab tsis zoo siab. Aib Vam Kim niam hais tias, kuv tus me hluas nkauj mas mos mos no mas tuaj txog mas luag ntxhi xwb mas loo zoo tshaj plaws lawm. Tab sis dev niag voj, niam Aib Vam Kim tus niam mos liab tuaj pom tej qub hluas nraug es niam xav txog tej me chaw pw rau ub rau no xwb mas niam hu npe yuam kev rhuav rau ub rau no xwb Aib Vam Kim tsis paub. Lawv pom dheev Aib Vam Kim xwb lawv niam ua txuj los tuav Aib Vam Kim tes, niam mus tuav kiag Aib Vam Kim tus hluas nkauj tus niam mos ab tes. Thaum mus tuav tes mas tsis paub hais siv zog tsis siv zog mas muab tus ntiv tes nruab nrab kaus kiag tus me hluas nkauj qab xib teg mas tus hluas nkauj mas niam qw ib suab ib suab ib suab. Lawv tsis paub ua ua noj tshoob ib chim tej thaum txog npav xa laus lawm niam ua txuj tuaj thov Aib Vam Kim tus hluas nkauj coj mus ua xa laus. Tej niag qub hluas nraug rov qab coj mus xa laus mas siv zog khawm xub pwg tsis siv zog mas siv zog ntsuab pob tw mas tshaj plaws. Sab tes khawm rawv ob tug me, Aib Vam Kim tus niam mos ab sab di pob tw mas siv zog ntxi siv zog rua tshaj plaws. Aib Vam Kim tsis paub, Aib Vam Kim ces nyob tom no ntsia Aib Vam Kim tus me poj niam rov qab mus nrog tej me qub hluas nraug mas niam piav kev tu siab mas sib npaws sib npaws sib npaws nqaij doog tag. Peb cov niag txiv neej mas liam liam tus hluas nkauj tus poj niam twg yog yus nyiam lauj no mas yus mus khawm nws xav tes mas siv zog muab nyem. Thiab tej zaum npuaj lawv xub pwg xwb mas tib npuaj mas tib xais mas ua rau poj niam paub kiag tias tus ntawd nyiam kuv lauj, tus ntawd tseem nco kuv lauj no. Ces Aib Vam Kim tus me niam mos ab rov qab nrhiav tau nws tej qub hluas nraug. Tej niag hluas nraug ntawd los tsis paub hais tias yus yuav tsis tau es tsis txhob tham thiab ho. Niam cav hais tias ntuj, ua cas nej thiaj li yuav lawv lawm? Peb cov no na cas nej tsis kam yuav thaum ntawd, cas nej tsis kam yuav peb, txog kawg nej ho tuaj yuav Vam Kim lawm? Poj niam los kuj muag siab thiab, tej hluas nraug muab thuam thuam ces tias tuaj txog ces yuav peb xwb mas nrauj kiag nej niag txiv los yuav peb. Tej tug mas khib khib saib luag tau niam mos ab ces khib khib ces muab luag txwv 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 kom neej piav. Aib Vam Kim mus ua hauj lwm lawm ces niam Vam Kim nyob rau hauv tsev, niam mos ab nyob hauv tsev tiv toj Facebook hluas nraug tuaj coj mus deev zaum nyuag puav, deev zaum nyuag puav. Tom qab no deev deev muaj siab ces deev tsis yog deev zaum puav, tab meeg deev lauj. Aib Vam Kim tsis tshua paub zoo, neeg nruab zej nruab zog ces yeej hais tias, Au, Aib Vam Kim, koj tus niam mos ab coj muaj ntsis txawv lawm lauj. Los Aib Vam Kim hais tias nyaj yuav tsis ua li cas, tej zaum nws nkees nkees nws tawm mus saib kwv saib tij saib phooj saib ywg xwb. Ces los los mus muaj ib niag me nyuam xyov yog Aib Vam Kim nkawd niag los xyov yog leej twg niag. Muaj niag me nyuam ntawd tag, Aib Vam Kim mus ua hauj lwm lawm muaj ib hnub, cov kwv tij hu xov tooj tuaj rau Aib Vam Kim hais tias, Au, ib chim yog koj lawb hauj lwm lawm no ces ncaj qha los tim no na, koj tus niam mos ab tuaj tim no lawm. Es nws hais tias zaum no nws tsis yuav koj lawm no lauj. Aib Vam Kim ntsej muag puas tag nrho ntsav nce nto plaws taj paj hlwb nyob tom chaw hauj lwm los ntog tib teeg nrov toog npaum nkaus li rho ib roob tau rau nyuj, sawv tsees hnub qub ya daj vog. Mus zom zaum tuav tuav taub hau tuav tuav ncej tse qhov muag pom kev zog mam rov qab hu xov tooj twb noog twb zoo lawm hais tias, Au, koj niam mos ab khiav tuaj txog tom no mas tuaj hais rau kwv rau tij tias tsis yuav koj lawm. Aib Vam Kim chim chim siab los txog tsev tsis pom tom tsev mam li mus txog tom kwv tij. Txog tod ces niam mos ab hais tib lo hais tias tsis yuav lawm. Ua tsaug ntau rau Aib Vam Kim tej qub txeeg qub tej nyiaj txiag los tos niam mos ab xwb es kom Aib Vam Kim txhob tu siab, tej zaum nkawd ua neej tsis tau ua ke rau qhov hais tias nyias muaj nyias ib lub ntuj, nyias muaj nyias ib txoj kev xav. Aib Vam Kim hais npaum li cas los tsis tau, hais npaum li cas los tsis tau. Tej kwv tij hais npaum li cas los tsis kam ces niam pog cia ua ib siab lauj, muab me nyuam tso ua ntia tseg rau Aib Vam Kim thiab. Ces niam mos ab nrauj kiag Aib Vam Kis ntag, hluas nraug xauj tsev kiag rau niam Aib Vam Kis nyob ntag lauj. Ces hluas nraug los lam xauj tsev rau niam mos ab nyob xwb, hluas nraug muaj hluas nraug poj niam thiab, tab sis hluas nraug dag dag tej qub hluas nraug ntawd ib txwm thaum ub yeej tau deev niam mos ab lawm ces zaum no tuaj mus rov qab sib pom ces rov qab muaj siab. Luag hluas nraug los hluas nraug tsuas yog hais tias lam ntxias deev ib ob nyuag hnub xwb luag yeej khiav luag lawm thiab. Ntxias kom luag neej piam xwb ntag, thaum ub poob nyiaj ntau lawm khib ua kom neej piam thiab ntag no lauj. Hluas nraug los tsis yog zoo thiab os, luag yeej muaj luag poj niam khov khwb kho xauj tsev kiag nyob rau peb lub hlis. Thaum ntej kuj yuav rau niam mos ab noj txaus nkaus thiab, tom qab no zoo nkaus li nyiaj poob lawm zuj zus, poj niam yuav paub, muaj ntsis tu pluas muaj ntsis tu pluas, niam mos ab nyuaj siab lauj. Hu npaum twg los tsis teb, hu tuaj them nqi tsev los tsis tuaj thiab. Ub, niam mos ab tws kev lauj, ua tsis tau li cas, niam mos ab rov qab los thawj kiag Aib Vam Kis thiab. Rov qab los thov nrog Aib Vam Kis nyob, Aib Vam Kis hais tias tsis yuav lawm no los rov qab los thov nyob. Aib Vam Kis los kuj laus lawm thiab, ab tas tseeb hluas nkauj mos liab zaum no los thov twb los thov zam txim zaum no lawm, thov nyob tsis ua neeg phem lawm, yuav kuj yuav. Yuav kiag cia thiab ntag, nyob kiag tau ib tog nyuag xyoo xwb, Aib Pog rov qab tiv toj hluas nraug lauj. Ces nyob nyob mus hauj lwm los pawv lauj. Hu xov tooj tsis teb, tom qab no mam hnov hais tias caum hluas nraug lawm. Ua mus ua los ua mus ua los caum tus tag, tus muab dag dag tso pov tseg ho caum tus, caum caum tus, tus muab pov tseg ho caum tus, tsis muaj kwv muaj tij tsis muaj txheeb muaj ze tsis paub yuav mus nyob qhov twg. Cov niam mos ab nyob rau sab Nplog teb ib nrab mus ua neej nyob rau teb chaws Amelikas, kuj ua neej ntsiag to ua neej zoo zoo lawm, tab sis ua cas tus niam mos ab Aib Vam Kis tus niam mos ab ces tau ua laib ces ua laib ti txha nkaus lauj, luag mas luag ua laib ces nqaij daim tawv ua tes ua taw xwb, ho niam Vam Kis niam mos ab ces tau ua laib ces loj xov ces nqaij daim tawv los ua ho noj ib kuag ib kuag thiab lauj. Tom qab no hnov hais tias mob kav cees, Aib Vam Kis mam li mus ntsib tub ntsej muag ua pob khaws nawj daws, ho tus niag yuag tsis yuag npuav, tus niag npau li mas loj tsis loj, tsis muaj leej twg aus hlo, tus niag muab coj los ua las voos tham tham muab xoom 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 qhuav tso pov tseg, tus ho los muab xoom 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 qhuav tso pov tseg, ua dog ua dig pliag nyob qab teb pliag nyob qaum teb. Tom qab no tuag tus niag kua muag txev txev tsis muaj leej twg tsob zeem hlo. Ces zaj dab neeg Aib Vam Kis thiab niam mos ab los xaus li no xwb nawb. Kuj thov txim ntau ntawm cov niam mos ab uas txim txiaj thiab cov ntau yog cov txim txiaj, tsuas yog hais tias niam mos ab Aib Vam Kis thiaj tsis txim txiaj xwb. Tej zaum qee tus yuav chim chim hais tias peb twb txim txiaj tag npaum no cas ho yuav hais thiab. Hais tus tsis txim txiaj xwb na, tus txim txiaj nws nyob nws qhov chaw, ho tus tsis txim txiaj ces los nyob ib qhov chaw. Yog leej twg tsis txim txiaj lawm no ces hais ces ho los raug nyob rau niam Aib Vam Kis qhov chaw los thov zam txim ntau thiab txhua txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias tej zaum zaj dab neeg tsuas yog hais kev lom zem xwb, yuav tsis raug leej twg mob mob, yuav tsis raug leej twg chim chim thiab na. Aib Vam Kis los kuj txhob tu tu siab thiab, niam mos ab los kuj ho txhob tuag mus ua dab los txhob los kauj kauj Aib Vam Kis thiab. Thaum ntej xav hais tias nyaj Aib Vam Kis yuav xub tuag no cas txoj hmoo tsis muaj ua ua niam mos ab tuag lawm ntev ntev Aib Vam Kis tseem khov kho tseem rov qab los nrhiav dua hluas nkauj Hmoob Nplog.